Nii, aga kuula mind palun hoolega. Las kallab. Sooja leiba kõigile. Ja meil on selline voor, et Javier, palun ütle, mida sa kõige rohkem kardad? Mida sa kardad? Noh, kardad nagu... Sünd? Hästi, aga peale süldi veel midagi. Mis on midagi? Okei, claro. University exam. Just. Ja Javier, just seda me sinuga täna teeme. Me teeme eesti keele suulise eksami. Siin laual on eksami piletid. Vali neist üks. No. Ja kui sa ise lugeda ei oska, ma loen sulle ette ja ma aitan, see on... Juhan Liiv! Esita peast üks Juhan Liivi luuletus. Aga äkki see... Rahune, ei ole hullu. Igav Liiv ja Linnuveni. Ei. No võibolla siis, et tulen linnast lumesadu. Tulin linnast. Lund sadas, tööd ei leinud kusagilt. Mõlemad jalad pesid ära. Läbi näljane. Üks tuli kaugelt põles. Koputasin, kuni läksin ja üks tüdruk võitis just sooja leima. Hakkasin sööma. Siis sõin ära neli Timu poega ja ühe kukeke, kes on Timusest suurem. Excuse, burrito. See oli kande finale.